Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, di video kali ini gue ingin buat resep nih teman-teman. Obat batuk ala angkringan ya teman-teman. Obat batuk ala angkringan di sini depan gue sudah gue sediain bahan-bahan resep untuk menghilangkan batuk berdahak ataupun batuk yang mengendap di tenggorokan yang bikin kita tuh sehari-hari batuk terus ya teman-teman. Gue dapet resep ini secara dadakan teman-teman ya. Gue racik-racik aja, gue udah minum jahe, wedang jahe masih tetap batuknya atau dahaknya nggak keluar, dan gue udah campur ini juga nggak keluar. Dan akhirnya 4 bahan ini teman-teman ya, 4 bahan ini tolak angin, jeruk lemon, serai dan jahe itu benar-benar ampuh banget teman-teman untuk menghilangkan batuk lo. Ini gue bener-bener ya minum sekali ini gue nih, pas minum di gelasin segelas ini kadang udah habis, gue tambahin lagi air panas dengan bahan yang ini yang masih tersisa di gelas ini, itu gue kasih air panas lagi, itu masih tetap oke. Itu sekali doang gue minum, besoknya langsung dahak gue pada keluar semua, dan alhamdulillah gitu teman-teman, batuknya reda dan ringan, batuknya nggak sakit lagi dan nggak nyiksa lagi teman-teman. Oke, langsung aja gue pengen kasih tahu cara bikinnya untuk teman-teman semua nih, khususnya untuk pedagang-pedagang angkringan. Kan kalau kita batuk, kita melayani pengunjung kurang bagus, dan pengunjung juga agak risih ya kalau kita batuk-batuk terus untuk melayani kita di segi kuliner ya teman-teman. Atau ada pengunjung kita nih yang sedang batuk, boleh kita kasih resep ini. Tadinya gue juga ragu untuk ngasih resep ini ke pengunjung gue. Ini ada satu orang pengunjung gue atau langganan gue yang udah gue kasih resep ini ya teman-teman. Gue kasih resep ini dan dia bilang ini mantep. Gue udah nyobain satu orang sih baru, gue langsung ringan batuk. Gue udah berapa minggu gue batuk nggak reda-reda, dan sekarang ringan dengan resep ini, resep gue ini ya. Insya Allah ini resep ini semua herbal, dari bahan yang sudah terkemas ini juga herbal seperti tolak angin, bagus banget teman-teman. Jadi ini jahe harus kita bakar dulu ya, langsung aja gue bakar nih. Sekalian kita meracik bahan-bahan ini, kita bakar jahe dulu ya, bakar jahe dulu. Oke, ini serai kita geprek aja teman-teman, kita geprek. Serai kita geprek ya, bebas lah geprek gimana, yang penting dia agak sedikit gepek dan sedikit gepeng dan keluar cairan pada serainya. Untuk lemon bebas lu mau diperes atau enggak, atau mau motong bentuk bulat atau bentuk panjang atau kecil-kecil juga nggak apa-apa ya. Sebaiknya jangan kepotong bijinya karena nanti agak pahit ya, tapi nggak apa-apa, pahit juga nggak bakalan mabuk ya. Dari lemon ini gua nggak kira-kira ngasih lemon, kadang 1,5 juga nggak masalah. Lemonnya agak kering ya, karena udah gua peres di sini, nggak diperes juga nggak apa-apa. Kenapa gua hancurin dulu biar cepet nanti nyerap dengan air panasnya, biar cepat tercampur dengan air panas dan bahan-bahan lainnya teman-teman. Makanya gua giniin dulu biar airnya keluar dan terpisah ya antara serat-serat lemonnya ini. Oke, ini perlu dicoba banget untuk teman-teman, ini rekomendasi banget dari gua, cocok banget teman-teman. Pokoknya buat lu yang nggak hilang-hilang batuknya, coba resep ini. Jos Margo Jos itu keras ya mas. Oke, guntingnya ya, karena di sini daerah Kabupaten Bekasi atau Cikarang tempat gua tinggal ini ya emang lagi musim batuk tuh. Kita harus ya, kalau di tempat kalian, daerah kalian nggak tahu ya, di sini lagi musim batuk, apabila di sana juga sama. Ini resep dari gue, pokoknya ini mantep ya teman-teman, mantep banget. Gue langsung bilang nih, batuk sehari langsung ringan, dan dahak yang mengendap di tenggorokan atau di mana ya tahu adanya, dia langsung keluar bisa besoknya pas gue bangun tidur teman-teman, dan batuk langsung ringan teman-teman. Ada penyebabnya itu kan dahak itu teman-teman. Oke, jahenya sedang gue garang nih teman-teman, garang di panggangan, bebas ya garangnya di mana aja. Suaranya belum enak. Untuk jahe ya teman-teman, kalau untuk wedangan atau bikin resep ini
bakar jahe itu kalau bisa udah agak gosong-gosong begini, ini baru digeprek jahenya, ini bakal jos buat wedangan. Satu lagi gua pakai siung, satu siung jahe yang gua potong dua. Oke, setelah dibakar jahenya langsung kita geprek teman-teman. Geprek. Nah, kalau jahe yang terbakar bagus itu kalau digeprek akan seratnya nggak bakal mental-mental ya, dan juga akan timbul tuh kayak ada kunyit-kunyit kayak kuning-kuning gitu deh. Padahal ini jahe. Padahal ini jahe, cuma karena bakarnya pas jadi gini tuh. Aromanya juga bakal keluar banget kalau kita bakar pas, nggak kelamaan, nggak kegosongan, nggak kekeringan. Teman-teman deh, langsung masukin jahenya. Apabila teman-teman takutnya keaseman atau kepedesan atau gimana, bisa dicampur gula merah ya teman-teman. Sebaiknya jangan pakai gula pasir, bagusnya pakai gula merah aja teman-teman. Oke, setelah bahan-bahan sudah masuk semua, 4 bahan ini kalau mau pakai gula merah boleh. Gula merah agak lebih ringan ya dibanding gula putih. Gula putih kadang bikin malah makin batuk teman-teman. Kalau gue sih lebih milih nggak pakai gula putih ataupun gula merah. Gue pakai bahan-bahan 4 bahan ini aja teman-teman. Yang udah gue coba sebelumnya ampuh banget. Langsung air panas masuk. Oke, ini gue bikin video ini dalam keadaan di gerobak angkringan yang baru tutup. Teman-teman ya, resep ini bisa buat lu sendiri, buat menjual angkringan kayak gua ini. Karena kita kalau batuk kan layanin orang kurang enak ya. Bisa juga lu tawarin ke langganan-langganan lu yang sekiranya lihat batuknya itu udah bener-bener tidak ada waktu ya, setiap waktu batuk, setiap detik batuk, itu nyiksa banget kasihan. Ini kasih resepnya teman-teman. Ini teman-temannya butek banget emang begini tekstur teman-teman, tapi ini luar biasa, bener-bener rempah-rempah Indonesia, bener-bener jos. Oke teman-teman, kita cobain rasanya bagaimana. Oke, lanjut teman-teman. Oke, udah pindah posisi ini teman-teman. Jadi ini teman-teman, teksturnya gini teman-teman nih. Jahe, serai, kolak angin, jeruk lemon, apa lemon pokoknya gitu dah. Jadi ini gue temuin karena hasil gimana ya, hasil eksperimen gue sendiri sih. Gue sih nggak tahu udah ada belum hasil seperti ini sebelumnya, tapi emang gue campur, gue pikir ini bahan alami, herbal ya, alami bagus lah, bakal ada efek sampingnya, makanya gue balik campur dan hasilnya bener-bener memuaskan teman-teman ya. Jadi nih gue cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Dihirup teman-teman, berat kalau minum nggak boleh tiup sih. Seruput 2 miliar. Ini nggak terlalu buruk walaupun nggak pakai gula, serius nggak terlalu buruk. Gue suka banget rasanya, bener-bener rempah-rempahnya terasa banget kalau tanpa gula. Apalagi posisi lu lagi, ini terasa banget teman-teman, bener-bener terasa banget. Jahe, kolak angin, lemonnya bener-bener terasa di sini, di tenggorokan terasa banget. Apalagi lu sedang batuk, itu rasanya lu puas banget minum ini. Ini gue serius, gue batuk 2 hari, dan gue ketiga itu gue udah kesel. Gue gimana caranya bikin resep untuk menghilangkan batuk ini, karena gue harus lanjut dagang terus. Gue gak mau libur, gue udah lagi asik-asik ke dagang lah. Gue bikin resep ini bener-bener hilang temen-temen. Esok paginya gue bangun tuh, kok badan gue udah reda gitu kan. Pokoknya jos temen-temen. Oke, ini resep gue ya bisa lah teman-teman, rekomendasi banget dari gue, dicoba ya teman-teman, untuk khususnya untuk pedagang angkringan supaya lebih maksimal melayani. Karena kalau kita batuk pelayanan agak kurang karena kita batuk terus. Tahu sendiri kan kalau batuk gimana rasanya, mengganggu banget. Kita aja terganggu apalagi orang pengen kita batuk gitu kan. Dan kalau ada pelanggan lo sekiranya dia batuknya menyiksa dan tidak berhenti, oke tawarin aja teman-teman, tawarin aja ini nggak ada efek sampingnya kok, bener-bener herbal, semua alami ya. Kolak angin juga herbal kan teman-teman ya.
Jadi begitu resep dari gue untuk teman-teman semua. Oke, semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semua yang sedang lagi di landa batuk nih di sini, mungkin di tempat teman juga sedang lagi dilanda batuk-batuk. Ini resepnya jos banget, patut dicoba itu. Oke, sekian dari gue Purwantos 11. Gimana sih? Cukup dari gue Purwanto 11. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut. Aduh. Ini benar-benar rasa jus.